umfolowa wakho sithi hlala kude okanye likhipheni igwele elisezindlini zenu nize nigcine lenkonzo ngoku uYesu ekuyigcineni kwakhe inkonzo simbonile naye enyuka esiya eYerusalema ukuyokwenza inkonzo yePasika eyodwa umthendeleko eYerusalema. Kodwa pha eYerusalema wafika uYesu wafumanisa into yokuba xa ehleli nabafundi aziphelelanga izinto zokwenza umthendeleko. Nexhwale eli lokwenza umthendeleko kungathi abaqinisekanga ngalo, wazincama uYesu wazenza idini, kwaba nguye ongena endaweni yexhwane. Kuthiwa ke wasuka emthendelekweni uYesu waphuma ukuya eGetsemane, sambona nankuya enqumla iKidroni. Xa enqumla iKidroni wangena kwintsimu yaseGetsemane. Ndifuna ke bashumayeli ukunishiya nje phaa eGetsemane bese nibona ukuthi xa niseGetsemane niyanjani kwakhe yafa. Apha emyezweni kuthiwa kuza abo bafuna uYesu bekhokhelwa nguYuda, omunye wabafundi bakaYesu. Ixesha lisishiyile ke ngoku. Le ebendizoyithetha ithi ndiyenze njena uRamji ukuze abashumayeli ndingabaxakekisi. Lo mfama unonyana wakhe amthandayo. Ngenye imini lo mfana xa ephumile, unyana walo mfama ephumile ekhaya, wahamba nabantu befama, uye apha endleleni wadibana nomntwana kaJakalasi. Wambona lo mntwana kaJakalasi emhle, wacela kutata okokuba ndicela ukumthatha ndiye naye ekhaya siyomkhulisela ekhaya, ngoba apha esigangeni kungathi ushiywe akanabazali. Walo umfama wathi, nyana, andikwazi okokuba sithathe umntwana kaJakalasi siye naye ekhaya. Wacenga umfana waze waba convinced utata, wathi masimthatheni sihambe naye. Xa efika ekhaya bamthatha bamfaka ebuhlanti okokuba aphile nemfuyo lena katata ukuze aphele ekhaya umntwana kaJakalasi azive naye engomnye wabantwana balapha ekhaya. Ahamba malapha wakhula umntwana kaJakalasi. Wathi xa ekhula umfama wabona izimvu zakhe zimane zincipha apha ebuhlanti, ukuba ngoko nifuna mna bayekeni aba benke. Zancipha izimvu apha ebuhlanti. Umfama wabhideka, kwenzekani ebuhlanti? Zincipha njeni izimvu? Wabuzisa kwabantu ahleli nabo, bangayithola impendulo. Umfama wazincama wathi, nami makhe ndiyohlala ebuhlanti ndibone kwenzekani ebuhlanti. Uthe xa ejonga nangu umntwana kaJakalasi
nezidlakazi izimvu aphe ubuhlanti, kanti njengoba ebekiwe kule ndawo ekholiwe phaa esigangeni wazobekwa ekhaya, ubengena ngathi ulungile, kanti uneplani ufuna ukuzodla imfuyo yomfama. Kwenzeka loo nto apha eGetsemane, uYesu uthatha uJudas kwindawo abahleli kuyo wazomfaka ebuhlanti, kanti uJudas uneplani yokumosha izimvu zikaThixo. Ndithanda inikezela amashumayeli, ndifuna amashumayeli xa sizongena ekhothi siyazi into yokokuba apha ekhothi singeniswe nguJudas ebesihamba naye sithi konke kuhle, konke kulungile, kanti ayikho into elungile apha ebuhlanti. Okokuba nifuna mni bayekeni apha benke athi uYesu xa ebona zisonzakala izimvu ebuhlanti angenelele avakala uThixo ethi ekuphela konyana wami makangene athathe indawo. Ndifuna ukuthi kuni apha eGetsemane sisebuhlanti sihamba nomntwana kaJakalashe ulinda amathuba avelayo. Bakhona uJakalashe esithi xa sibajonga sibabone bebahle, sibabone befanelekile, sibathathe sizobabeka ebuhlanti, kanti bonzakalisa izimvu zikaThixo. Ukuba nifuna mna bayekeni aba bahambe. Xa unikiwe ithuba